Bonjour mes élèves, j'espère que vous allez bien. Donc, نقول لكم bonne reprise parce que c'est bon ما بقى لكم والو ترجعوا تقراو. العام هذا 5e année حتكون عندكم تعقبوا شهادة تعليم الابتدائي. دونك لازم تحضروا بيان تقراو بيان. Par rapport للفرنسي خليوها عليا. عبالي beaucoup de personnes beaucoup des élèves يخافوا من الفرنسي مي هي ما كاين والو جست تبعوا معايا برك. دونك كيما قاعدين تشوفوا عندنا في 5e année 4 بروجي. احنا حنبداو بروجي نيميرو 1 اسمه اوزو. داكور نشرح لكم مونوغاب ما تخافوش جست تفهموا عليا برك. Donc فيه deux séquences. Séquence numéro 1 pauvre petite gazelle et séquence numéro 2 c'est un vrai fnek. Donc حنا راح نبداو projet 1 séquence 1. لازم تحفظوا باللي séquence تاعنا اسمها pauvre petite gazelle. D'accord. Donc maintenant on passe aux séquences numéro 1. Donc d'abord عندنا هنا un dessin. واش قاعدين تشوفوا في الديسان؟ واش تلاحظوا؟ vous voyez quoi? Qu'est-ce que vous voyez dans ce dessin? نعطيكم la réponse. في الديسان هذا عندنا des élèves avec leur maître, aussi des gazelles فيهم une gazelle couchée à terre. Il y a des arbres, une girafe, d'accord, des barreaux. هكا واش قاعدين نشوفوا في لو ديسان تاعنا. C'est vrai ou pas? Par rapport واش قاعدين نشوفوا une girafe pardon, des gazelles, des élèves, leur maître. Il y a aussi une fille, peut-être c'est une médecin. Donc où sont les élèves? C'est automatiquement les élèves au parc zoologique ou bien au zoo. كي نقولوهم les deux sont justes. Les deux sont justes. نقولوا au parc zoologique ou bien au zoo. اللي تحبوها وتجيكم سهلة قولوها. جيتكم سهلة au zoo قولوا au zoo. جيتكم سهلة pardon au parc zoologique قولوا au parc zoologique. D'accord. Donc en principe les élèves et leurs maîtres sont au parc zoologique ou bien au zoo. D'accord. دركا راح نقرا لكم dialogue sera بين les élèves. après نعطيكم des questions ونجاوب لكم عليه. D'accord. ابقاو معايا. Donc écoutez bien le dialogue. Concentrez-vous bien واسمعوه bien parce qu'après عندنا des questions. D'accord. أكتر حاجة هنا حركزوا عليها هي l'oral. D'accord. كي نقول l'oral c'est-à-dire la prononciation et surtout l'écoute. السمع النطق والسمع. donc أنا راح من جهتي حتكون la prononciation et من جهتكم انتوما راح تكون السمع. لازم تسمعوني bien. concentrez-vous. D'accord. نبدأ le dialogue. Youssef. Oh, le parc est très grand. Vraiment très grand. Nariman. Eh, venez voir par ici. Il y a 4 gazelles derrière les barreaux. Yessine. Ah, ce sont de belles gazelles. Elles ont de jolies cornes et des pattes fines. Soufiane. Ce sont des animaux sauvages. Yessine. Oh, regardez la petite. À gauche, elle est couchée. Elle ne bouge pas. Amira. Oh là là, elle est blessée à la patte. C'est une bête fragile. Yessine. Pauvre petite gazelle. Nariman. Monsieur, qui est à côté de la petite gazelle? Le maître et la vétérinaire. Elle soigne la gazelle. Yessine. Ah, donc c'est le médecin des animaux. Massinissa. La vétérinaire s'appelle Madame
Amrani, c'est notre voisine. Youssef, oh, nous sommes fatigués, ne pouvons plus continuer la visite. Le maître, allez les enfants, nous reposons un peu avant le déjeuner. سمعتوا le dialogue. نعاودوه لكم une autre fois. D'accord, pardon, concentrez-vous. Youssef, oh, le parc est très grand, vraiment très grand. Nariman, venez voir par ici. Il y a 4 gazelles derrière les barreaux. Yessine, ah, ce sont de belles gazelles. Elles ont de jolies cornes et des pattes fines. Soufiane, ce sont des animaux sauvages. Yessine, oh, regardez la petite à gauche. Elle est couchée. Elle ne bouge pas. Amira, oh là là, elle est blessée à la patte. C'est une bête fragile. Yessine, pauvre petite gazelle. Nariman, monsieur, qui est à côté de la petite gazelle? Le maître, c'est le vétérinaire. Elle soigne la gazelle. Yessine, ah, donc c'est le médecin des animaux. Massinissa, la vétérinaire s'appelle Madame Amrani. C'est notre voisine. Youssef, oh, nous sommes fatigués. Nous ne pouvons plus continuer la visite. Le maître, allez les enfants, nous nous reposons un peu avant le déjeuner. Donc دركا نحاول نشرح لكم لو ديالوج en arabe باش تفهموا. يوسف واش قال oh le parc est très grand, vraiment très grand. واش قال يوسف؟ قال le parc الحديقة تاع الحيوانات فوالا كبيرة ياسر، دونك كبيرة جدا. قال حقا إنها كبيرة. داكور. ناريمان واش قالت؟ venez voir par ici. قالت لهم روحوا تشوفوا هنا. il y a 4 gazelles، كاين 4 غزالات derrière les barreaux. دونك ورا سياج هذاك كيفاه لي باغو، كيفما تعرفوهم لي باغو اون ديغي الحاجز السياج فوالا. ياسين، ce sont de belles gazelles. قالهم شغل هذوما غزالات ملاح جميلات. elles ont de jolies cornes et des pattes fines. عندهم اون ديغي القرن تاعهم جميل والساقين تاعهم اون ديغي فين، كيما نقولوا حنا فين رهيف. داكوغ، ماشي خشينه رقيقه. سفيان، ce sont des animaux sauvages. سفيان قالهم هذوما حيوانات متوحشه. ياسين، regardez la petite. قالهم شوفوا لا بيتيت الصغيره دي اغوش على اليسار اللي كوشي شغل راقده. elle ne bouge pas، ما تقدرش تتحرك. اميره قالت لهم او لا لا اللي بليسي على بات، يعني راهي بليسي عندها اصابه في لابات تاعها، في الساق، في ساقها، في رجلها. سي اون بيت فراجيل. قالت لهم هذه وحش هش. داكوغ. ياسين قالهم pauvre petite gazelle، شغل قالهم الغزاله الصغيره دي مسكينه غضاتو. داكوغ. ناريمان قالت الميسيو تاعها باردون ميسيو تاعها ميسيو كي اكوتي دو لا بيتيت غازيل، شكون اللي مع لي غازيل في الكوتي، شكون بحذا لي غازيل؟ قالها لو ماتر الاستاذ تاعها سي لا فيتيرينير، انها الطبيبه البيطريه. ال سوانيو لا غازيل، تعالج في لي غازيل، في الغزالات. ياسين قالها دونك سي لو ميدسان دي زانيمو، يعني هذه الطبيبه تاع الحيوانات. ماسينيسا قالهم لا فيتيرينير سابيل مدام عمراني، يعني الطبيبة البيطرية اسمها مدام سيدة عمراني. سي نوتر فوازين، اون ديغي تكون منو. داكوغ. يوسف، نو سون فاتيغي، نحن متعبون. نو نو بوفون بلو كونتينيي لا فيزيت، ما نقدروش نكملو لا فيزيت تاعنا، الجولة. لو ماتر الاستاذ قالهم الي لي زونفون نو نو روبوزون ان بو، نروحو نروبوزيو، يعني نرتاحو شويه قبل لو ديجوني، قبل الفطور. داكوغ. هاني شرحته لكم بالعربيه خلاص باه يجيكم ساهل وتفهموه وتقدروا ابخي تجاوبوني على كيستيون. داكوغ. Quelles sont les questions? Les questions عندنا هنا في لو ليفر
même la maîtresse تاعكم ولا le maître تاعكم راح يقولهم لكم. d'accord. La première question, que font les élèves? واش قاعدين يديروا les élèves? C'est simple. Les élèves regardent les gazelles derrière les barreaux. d'accord. واش قاعدين يديروا les élèves? قاعدين يشوفوا في الغزالات وراء les barreaux وراء السياج هذاك. La deuxième question, comment s'appellent les animaux derrière les barreaux? كيفاه نسميو الحيوانات اللي جايه وراء السياج هذاك؟ C'est simple, normalement اي élève راح يقدر يجاوب على la question دي. Les animaux derrière les barreaux s'appellent les gazelles. اسمهم الغزالات. La troisième question, comment sont-ils? كيفاه هما؟ sont blessés et couchés à terre. مصابين وكاينه واحده فيهم طايحه في الارض، راكده في الارض بس مش قادره تنوض، مش قادره تبوجي خلاه. داكوغ. هكا نكون ريبوندينا على لي كيستيون اللي جايين في النيميرو 1. نروحوا لي كيستيون في لو نيميرو 2. واش قالك réécoute le dialogue avec tes camarades puis dis la bonne réponse. donc راح نعاود نقرا لكم لو dialogue une autre fois ونزيدو ريبونديو على لي كيستيون. Youssef: oh, le parc est très grand, vraiment très grand. Nariman: venez voir par ici. Il y a 4 gazelles derrière les barreaux. Yassine: ah, ce sont de belles gazelles. Elles ont de jolies cornes et des pattes fines. Sofiane: ce sont des animaux sauvages. Yassine: oh, regardez la petite à gauche. Elle est couchée, elle ne bouge pas. Amira: oh là là, elle est blessée à la patte. C'est une bête fragile. Yassine: pauvre petite gazelle. Nariman: monsieur, qui est à côté de la petite gazelle? Le maître: c'est la vétérinaire, elle soigne la gazelle. Yassine: ah, donc c'est le médecin des animaux. Massinissa, la vétérinaire, s'appelle Amrani, c'est notre voisine. Youssef: oh, nous sommes fatigués, nous ne pouvons plus continuer la visite. Le maître: allez les enfants, nous nous reposons un peu avant le déjeuner. Donc, عاودتلكم le dialogue. Donc, دركا نروحوا les questions. La première question, pourquoi la gazelle ne bouge-t-elle pas? A, parce qu'elle est petite. B, parce qu'elle est blessée à la patte. قالك وعلاه الغزالة ما قدرتش تبوجي؟ على خاطر بسبب خاطر هي صغيرة. B لأنها مصابة في الساق تاعها. Donc la bonne réponse est claire. باينة. La gazelle ne bouge pas parce qu'elle est blessée à la patte. لأنها مصابة في ساقها. Deuxième question. Qui soigne la gazelle? A, c'est la vétérinaire qui soigne la gazelle. B, c'est Massinissa qui soigne la gazelle. قالك شكون يعالج في الغزالة؟ A, طبيبة البيطرية هي اللي تعالج في الغزالة. B, ماسينيسا هو اللي يعالج في الغزالة. C, c'est clair ici aussi. Qui soigne la gazelle? Qui? C'est la vétérinaire qui soigne la gazelle. الطبيبة البيطرية هي اللي تسواني في la gazelle باسكو هي اللي مختصة في الدومين هذا، غير هي اللي تقدر تداواها. La troisième question. Qu'est-ce qu'une vétérinaire? A, c'est le médecin des enfants. B, c'est le médecin des animaux. La vétérinaire, pardon. C'est une est-ce que هي الطبيبة تاع les enfants تاع الأطفال ولا هي الطبيبة تاع الحيوانات؟ مادام هتداوي في لاغازيل واش راح تكون؟ راح تكون طبيبة تاع حيوانات، على خاطر طبيب تاع الأطفال وحده وطبيب تاع الحيوانات وحده. Donc la vétérinaire, c'est le médecin des animaux. Numéro 3. Réécoute encore le dialogue pour répondre. Donc déjà on a écrit le dialogue plusieurs fois. Donc
رجعوا لا فيديو وين قريت لكم لو ديالوج، عاودوا اسمعوه وتريبونديو على لي كيسيون هذا. A. Pourquoi les enfants ne peuvent-ils pas continuer la visite? B. Que vont-ils faire avant le déjeuner? Donc, بعد ما سمعتوا le dialogue باينة la réponse واش راح تكون. Numéro A. Pourquoi les enfants ne peuvent-ils pas continuer la visite? C'est clair. Parce qu'ils sont fatigués على خاطر راهم مرهقون. D'accord. Pourquoi les enfants ne peuvent-ils pas continuer la visite? Parce qu'ils sont fatigués. B. Que vont-ils faire avant le déjeuner? Ils se reposent un peu. Que vont faire avant le déjeuner? واش حابين يديروا قبل ما يفطروا. Ils se reposent un peu. حابين يريبوزيو يرتاحوا شويه. داكوغ. راني ريبونديت لكم على لي كيسيون كل، شرحت لكم لو ديالوج. alors il vous reste que la partie تاع je m'exprime. هذه لازم ليليف هو اللي يديرها. داكوغ. باه يعاول شويه على روحو، مش توجور يلقى الواجد يلقى لي سوليوشن. دونك لازم يعاول شويه ليليف على روحو. راني قاعده نهضر مع لي بارون ديليف بيان سور. دونك عندك à toi maintenant. دونك لازم يديرها ليليف. الكونسيني الاولى قالك avec ta ou bien ton camarade décrit un animal sauvage de cette liste, pardon, et tu lises la boîte à mots suivante. عندك l'éléphant, le lion, la girafe et le zèbre. عندنا 4 animaux. يخير هو واحدة فيهم ويوصفها ويستعمل الكلمات هذم. او عندنا كلمات des pattes, le cou, une longue trompe, les taches, donc des oreilles de couleur marron. عندنا المهم دي مو هو يستعمل لي مو هذم باه يوصف juste un animal. donc راح يخير un animal ويوصفه. consigne aussi numéro 2. connais-tu d'autres animaux sauvages? présente les à tes camarades. donc bien sûr هنا في الكونسيني قال لك تعرف حيوانات اخرى متوحشه تبريزونتيهم لي كامارات تاعك. دونك اذا كان ما قدرتوش خلاه وما قدروش لي زيليف خلاه ولا ولادكم خلاه يديروا لا بارتي هديه، يا با سوسي نديرها لكم. جوست قولوا لي في لي كومونتير عندكم اي استفسار، حابين تسقسيوني اي حاجه ما فهمتوش، ندير لكم اون اوتر فيديو نعاود لكم فيها اللي ما فهمش. ليسونسيال اي سوسي ou bien problème خليوه في لي كومونتير. اذا عجبتكم لا فيديو كيف ديروا لي جيم وبارطاجيوها مع لي زوتر زيليف اي لي زوتر كاماراد تاعكم. نقول لكم بون جورني ان شاء الله في لا بروشين فيديو. تهلاو في رواحكم. باي.